Bekkunore juju paturu turu Bank Nifty bot. Te tumi judiyo ham guribar mone hole, ei level-unot ham guri pariba de. Te first level olode tomar uguredi hilli market-anot mane tarigot hingi ham guriba de, sin mui hodong. Uguredi level-ot olode 50,500 level-lo, moddom level-lo olode 50,100 level-lo, te toledi level-lo olode 49,800 level-lo. Te sigunot tumi ham gurinei mane hilli motamoti trade, mane trade lo pariba de ai de. Te hingi hingi long, hingi hingi lo puribo sini bangi dong. Te prothom judi gap up oide oi, ei level-ot jele, idu judi gap up oide oi, uguredi gele toledi trade loba. Te judi oi uguredi je jai toledi ekkena sideway market odi oi, sideway market ole up trend loba. Mane SL ending guribo, te poredi motamoti target rage rogai, 50-70 tenga target rage rogai, close guriba de. Te tolediyo judi gap down gurede oi, ei level-ot judi oi, same to same ei level-ot ele, level-ottun ham guriba.